Pheadair. Tá bhrón ar Mháire. Níor sé giste mar íomhúir go mar chaná senta satrin. Gur Mháire Pheadair. Nasú go mór a heachta bhile bhil. A bhí me cumúirta gcónaí Hall America. Ar taine go sé líam. Coil isteach Pheadair. Mira go ceartaí na gorodín se ros na rón, agus sinní ní Mháire. Tá sama Pheadair. Tá muid tógeal tseansaach, tá muid thógeal le chéile nach bhfuil. Go leam Mháire. Níl Máire ar go tuiris. Pheadair! Mháire, go raibh a chuú. Pheadair. Tás a bhí ráhams, agus tá ráhá gúnaíam. Tá go rá mo chraí Pheadair. Agus na dín dearmad ar sin go deámanniu. Ní anad Mháire. Ní anad. Máire agus Peadar. Lánún chasásta níor casú díomharm. Ach na bhí Peadar a mástan, bhí rudaí go dúnan seo sa máile.